Жаллахого сахама ктилен, нюрба коротгар, ики санго площадка толя киде. Убрая кулуска тупсаран урон на корака, осал ренчерчитнен тутулун нулар. Крачан нар саласку хюни баттаха, оньон, санинан, кюнерин тухалахта катараллар. Кюне Антонова кепсир. Нюрба корот муниципальный терили жалтата, ого блахаккаларын туруруга, сангардыга бланна олени гитар. Ол курдук бүкүннерге ме корот игер комсомоски улусага оны механизатордар гана мысквер аттыгар, икке улус тупсагай көстүйлә ого блахаккаларын хөрүлә ахтыгар идилар. Индеке кәсебет олар, ол ему логолар бутату хаямы бойыл үлей иттывыт, ол курдук аттон раста хында анчамдеги дэ дүлел бақтик барда корот игер, оны херге нюрба корот игер, бары түлбелер игер, уан саңа, уан нәхетті, Адылынан дескі болса қалып тұрдылар. Нюрба көрді баян микрорайону ғарбу 2 соғы нюрба лаққата болар. Бұ саңа сейдере оңы ұлақ лаққа сахамес тұрақ тәрілді көметінен тұрбуд. Олықты оқтыр түріппеттер мақталары олақан. Оғылыр бұд бесерге аңнюлар онын көріргестерге алысты бағастақ денетелер. Оттын кірачайынлар саңа лаққаланан хүрілер өгіз. Мені площадкалар ойдытыгар хакимеле. Колобро мені келен хим бир олар кытта бисер кайыр онда. Испаттар каябаттар бесе мені ки хакелен бе ки мекелен олар бут онда. Мен ыман каяман китти ки мен ген мен хүбе ама бере. Площадка бо бутына хачы бай онда беги мен ан як буту хәббет. Бахар болох бутына. Онда мен ого богото нюр. Күнгі шабдик күннерге олар барақсаттар тәржаттан ордубаттар. Хоттон манны канамута он нюр сирге сылжалдара. Барет түнен табыгастақ. Онын оғылыр тұстырғар сағылы мүтілі әсті да салғанар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Саха телевиденията, Нюрба.